ไหว้พระ แต่ว่าบ่รับศีล แล้วก็อาราธนาเทศน์ ฟังเทศน์แล้วก็เดินจงกรม เดินจงกรมแล้วก็มาทำวัตร เสร็จสรรพเรียบร้อยก็พักผ่อน รอเทศบาลออกมาเวียนเทียนเนาะครับเนาะ ตามที่หลวงพ่อบอก เอาพร้อมแล้วเฮาก็กราบ Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Brahmā ca lokādhipatī sahampati, katañjalī andhivaraṃ āyācati. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า